شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху лекха волчу АллахӀа Ӏазза ва Джалла пайхамаре деш долу къамел ду хӀара. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك. واتل, дешалахь, я Мухьаммад, ما أوحي إليك, АллахӀа хьуна вахьйи дина дерг. ما أوحي аьлча, хьайга вахьйи дина дерг аьлла. Иза фаӀила къайлаваьккхина ву кхузахь, вахьйи динарг АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Массарна хууш долу дела, иза вевзаш волу дела къайладаьккхина. ХӀунда аьлча Ӏарбоша: خير الكلام ما قل ودل олу, уггар къамелах дика дерг дешнаш кӀезга долуш, маьӀна доккха дерг ду олу цара. Цундела Ӏарбоша дукха къамел деш ца хилла. Ӏарбо буй, Ӏарбо мотт хууш болу, Къуръан доссана болу, мотт хууш болу. ХӀинца-м Ӏарбоша мотт массара буьйцуш бац, делахь а, жайнаш чохь болу мотт бу хой буьйцург, Къуръан чохь болу мотт бу хой буьйцург. Иза Ӏарбоша къамел дукха дар царна дезаш ца хилла. КӀезиг къамел до цара, маьӀнаш доккха чулоцу. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: أوتيت جوامع الكلم аьлла. Суна массо а дешнаш делла АллахӀа, дукха шен чохь маьӀнаш долуш, шен чохь Ӏилма долуш дешнаш делла шена АллахӀа аьлла. Цундела واتل ما أوحي إليك, хьайна вахьйи дина дерг. أي ما أوحى الله إليك, АллахӀа хьуна вахьйи дина дерг, иза дешалахь царна, Къуръан бохург ду иза. من كتاب ربك. من كتاب ربك, китаб, жайна ду, Къуръан ду кхузахь лууш дерг, ربك, хьайн Делан жайни чуьра бохург ду иза. ТӀаккха ربك аьлча, хьан Дела аьлча, АллахӀа шена пайхамар хьахочу шеца йисте хьахийнарг цигахь пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цунна лерам бар ду аьлла иза. ХӀунда аьлча: سبحان الذي أسرى بعبده. Шен хасса массо а вочунна цӀена ву-кх и АллахӀ, шен Исраъ царна Маккара Къудсе дӀавигна волу шен лай. Уггар езачу меттигашкахь, Къуръан доссочу меттехь, Исраъ долчу меттехь, массо а меттехь АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамар шен лай ву аьлла цӀе яьккхина, АллахӀан лай хилар иза сийлалла ю, озалла ю. АллахӀана а волуш кхечун, Дала кхоьллина долу халкъан лай хилар иза сийсазалла ю. من كتاب ربك, хьан Дела вуй, цуьнан жайни чуьра. АллахӀа хьуна вахьйу доссийнарг дешалахь. لا مبدل لكلماته. АллахӀан дешнаш дуй, уьш хийца цхьа а вац хьуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела АллахӀа Къуръан хийцаделлий ца хилла, 1400 шо хьалха дуьйна доьссина ду-кх хӀара. ХӀунда аьлча АллахӀа шена тӀелаьцна ду хӀара, хӀара хуьйцур дац аьлла. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Баккъалла оха охьадоссийна ду хӀара Къуръан, зикр, Къуръан цӀераш цӀе ю и зикр. охьадоссийна ду, وإنا له لحافظون, баккъал оха иза лардийр долуш ду. Кхул хьалха долу жайнаш, Таврат, Мусан тӀе доссийна долу, Дауд тӀе доссийна долу Забур, иштта Ӏийсан доссийна долу Инжил, иза наха галдаьккхина хийцина ду. Амма вай умматан тӀе доссийна долу, вай пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе доссийна долу Къуръан хийца йиш йолуш дац, хӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша иза хуьйцур дац боху. ولا مبدل لكلام الله، لا مبدل لكلماته. Боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, вукху аятехь: لا تبديل لكلمات الله аьлла ду, Делан дешнаш хийца схьа а вац. Хуьйца дезаш долчу меттехь АллахӀ ша хуьйцу аьлла Ӏеламнаха. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها аьлла, вукху аятехь ма аьлла, цхьа аят оха цу хьукма дӀадайахь, я оха дицдахь, оха цул диканиг даар ду вай. АллахӀ хийца йиш йолуш ву, амма АллахӀ халкъехь цхьа а хийца йиш йолуш вац, Делан дешнаш АллахӀ хуьйцур долуш дац. Цундела 1400 шо хьакхаьчча, нах Къуръан дага Ӏамош ду, Къуръан массо а меттехь цхьа элпа хийцина да, и хийцинчул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла дагахь Къуръан Ӏамош бу нах бу дуьнен чохь, и хийцча гучудоккхур долуш. Цундела: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون АллахӀ аьлла дела, لا مبدل لكلماته аьлла дела, Делан дешнаш хийца а вац, хийца дезахь ша хуьйцур ду. ТӀаккха: ولن تجد من دونه ملتحدا. Хьуна карор вац хьуна, я Мухьаммад. Хьуна карор вац хьуна. И АллахӀ воцуш, хьо цхьа бохам беача, цхьа хало еача, хьо вада, кӀелхьарвала, хьуна меттиг хьо лоьхуш валахьа, и меттиг хьуна хир яц хьуна, АллахӀ волчохь бен. وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه. Аьлла вукху аятехь ма ду со. Цара билггал уьш тешначул тӀаьхьа бовда меттиг ма яц АллахӀ волчу бен. Цундела вай оцу дуьнен чу кхоьллина ду, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен цхьа хьикмат царна шен лайш хилийта, шен Ӏибадатах кхоьллина ду вай. Вайна, вай хӀун дан кхоьллина ду? وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Кхоьллина ма дац адамаш а, жинаш а шен Ӏибадат дан бен аьлла, цхьа салавш и أن يوحدون, АллахӀ цхьаъ вар бен аьлла. Делахь а ша дан Ӏибадат кхоьллина. Ша дан Ӏибадат АллахӀ меха хила йиш йолуш дац. Вай кху дуьнен чу хьанал-хьарам къастадеш, АллахӀ реза ваьккхича, Дала бохучу некъа тӀехь дӀадала дезаш ду. Делахь а АллахӀа Ӏазза ва Джалла вай зуьйш ду дуьнен чохь, дегӀан лаамаш бу, халонаш ду, массо а хьо шадерг кхочушдалур дац, كل بني آدم خطاء, Адам бер шадерг галдолуш ду, ولكن خير الخطائين التوابين, аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма галбовлучарах уггар дикагӀа берш таввабун, уьш тоба деш берш бу аьлла. Цундела гал ца волуш цхьа а вац, къинош ца хьаьрчуш цхьа а вац. Амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла тоба а дина, къиношна гечдеш, дика Ӏамалш, إن الحسنات يذهبن السيئات, бакъ дика Ӏамалш, вон Ӏамалш хьан дӀайойу. Цундела дуьнен чу йоккхуш йолу хан АллахӀ реза вахарчех кхеташ ю. АллахӀ вайна хаа деза, вайн цхьа а некъ бац, вайн кӀелхьардовла ловчу, къайлавала меттиг бац, и АллахӀ волччехь бен. Цундела и АллахӀ реза вар бен, цуьнан шариӀат царна вай дуьнен чу дахар бен, цу ваийтина Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀаьхьадазар бен. Иза бен кхин некъ бац, довда меттиг бац, и АллахӀ волчу бен. АллахӀ волчу довде вай, и вайна карор ву. Иза а воцуш кхечу меттехь вай сийлалла гӀерташ ду, хир яц. КӀелхьардовла гӀерташ ду, кӀелхьардевр дац бо. ولن تجد من دونه ملتحدا. Карор бац хьуна, къайлавала лачкъа меттиг, ваха меттиг карор бац хьуна, АллахӀ волчохь бен, боху Пайхамаре АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Пайхамар деш долу къамел иза вайна догӀуш ду. ТӀаккха Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амр деш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم. Собаре хилалахь, хьо сацалахь, со сонгахь хилалахь, собаре хилалахь хьаьнца, مع الذين يدعون ربهم, ша Деле кхойкхуш берш буй, Деле кхойкхуш доӀанаш деш, بالغداة, Ӏуьйранний, والعشي, суьйранний, يريدون وجهه, и Делан дуьхьа, и Делан юьхь, и Делан дуьхьа, и Дела хьехор Делан дуьхьа ду, цу АллахӀ юьхь езаш, хьехош долу нах буй, цаьрца хилалахь. ХӀара аят маса доьссина ду, мушрик наха аьлла хиллера, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна тӀаьхьабаьзна ша миска нах бацахьара, къен нах бацахьара, тхуна цаьрца охьахууш там бац, иштта бацахь тхо хьуна догӀур дара, хьоьга ладогӀа, Къуръаниг ладогӀур дара аьлла хилла Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, дагадеана хилла, Муслим чохь, имам Муслим чохь далийна хьадис ду кхара, и СаӀд ибн Аби Ваккъас дийцина хьадис ду. Пайхамарна дагадеана хилла цхьа цума, делахь, миска нах тӀаккха цхьа жима собар дина, цаьрца охьахиъна чудатта, цара динан дукха пайда бала ма там бара, кхидерг ма дара аьлла, цхьа цунах дагадеана. Цундела тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла бехк боккхуш, боху: «واصبر نفسك», хьо собаре хилалахь. Хьаьнца? «مع الذين يدعون ربهم». Деле доӀанаш деш, Деле кхойкхуш берш барий, بالغداة والعشي, Ӏуьйранна а, суьйранна а. Миска балахь уьш цаьрца сацалахь, يريدون وجهه, и Делан дуьхьа, Делан юьхь еш берш буй, царний са цуьнгахь хилла бах. СаӀд ибн Аби Ваккъас боху, тхо ялх стаг вара бах тхо Маккахь долчу хенахь. Шаи, Ӏабдулла ибн МасӀуди, Билали, юха ХӀузайл тайпана юкъа цхьа Ӏай, кхин шиъ вара шен цӀе яккха ца лаьа цу шинна аьлла цо. Шаьш ша пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дара, и аят шайн хьокъехь доьссина ду аьлла хеташ ву иза. Цундела иштта тӀаккха оцу Къурайша пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла хиллера, хьо иштта, и кхин миска нах бацахьара. Лайш, тхан хьал лайш хилла болу нахий, я тхан лайший, и нах хьайца вахуш, тхуна цаьрца ваха там бац, олуш хилла цара. Мидаш Ӏутба ибн РабиӀас ма аьлла: «يرفع الوضيع ويحط الرفيع», аьлла цо. Сий доцург хьалаайво, пайхамар сий дерг охьатаӀаво цо. ХӀунда аьлча пайхамарс, куллу шадолу адам цхьатера ду олуш хилла, лай верг, воцург, АллахӀ герга, Делан кхерарций бен цхьа а хьал вац аьлла. Ӏутбат ибн РабиӀ ша керста волчу хенахь ша реза воцуш, шен кӀант Абу Хьузайфа гинарх, цунна ламаз деш, мовла, шен мовла шен хилла лай, цунна царий, Салими царий хьалхаваьккхина ламаз деш. И лаца делча аьлла ду цо иза. يرفع الوضيع, лахара верг хьалаайво цо, ويحط الرفيع, лекхахь верг охьатаӀаво цо. Цундела ша тӀаьхьа ца веза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла бехк бохуш пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم», хьо сацалахь, Деле кхойкхуш берш буй, بالغداة والعشي, Ӏуьйранна, суьйранна. Ӏуьйранна, суьйранна АллахӀа билгал хӀунда дина кхузахь аьлла, Ӏеламнаха Ӏуьйранна, суьйранна Дела хьехавар, иза дезал хилар гойту цо. Ӏуьйранна малх хьалабалале ахь, гӀадат аьлча, أول النهار олу, Ӏуьйре ю, Ӏуьйре дӀайолучу цунна юьхьанца цунах гӀадат олу Ӏарбоша. والعشي аьлча, малх чубузанчул тӀаьхьа, малх делкъа дехьа баьллачул тӀаьхьа чубуззалц, цунах Ӏаши олу цара, суьйре олу цара. Ас Ӏуьйранна, суьйранна Дела хьехавар, иза АллахӀа масийтта аят чохь билгалъяьккхина ю иза, цундела иза Дела хьехавар деза хилар гойту хӀокху аято, кхидолу аяташа. يريدون وجهه, АллахӀ юьхь еш. Цундела окху меттехь ахьлу сунна вал жамаӀа кхара АллахӀ юьхь сифат хилар, билгалдина кху аяташах аят ду АллахӀ юьхь еш аьлла. Берш бу аьлла, АллахӀ шен юьхь ю аьлла, кхузахь, вукху аяташкахь деана ду. Вай Делан юьхь аьлла масийтта аяташкахь деана ду. Царах цхьаъ ду кхара аят, АллахӀ юьхь хилар сифат, цунна исбат еш аяташах аят ду аьлла, Ӏеламнаха даладора. «ولا تعد عيناك», хьайн бӀаьргаш, дӀа ма хьежабелахь, боху цо. «عنهم», оцу къийна нах буй, царна тӀера хьайн бӀаьргаш дӀа ма хьежабелахь, боху цо, кхечаьрга дӀа ма хьежалахь, уьш битий. «تريد زينة الحياة الدنيا», хӀара дуьненан хазалш езар бахьана долуш, и мискачу наха дӀа а верзий, и бехаш болу нахий, нахана юкъахь лоруш болу нахий, нахана хьалхабевлла болу нахий, ницкъ берш, царна агӀор дӀа ма хьажалахь, хьо цаьрца хилча, и дуьненан, хазалш, хазал ю-кх иза стагана, ницкъ хиларий, нахана юкъахь лоруш хиларий, нахана юкъахь дош лелаш хиларий, тӀаьхьахӀиттош хӀотта нах хиларий, иза дуьненан хазалш, хазалш ю. Цундела иштта болу нах, и бахьана долуш, и дуьненан хазалш езар бахьана долуш, миска нахана тӀе дӀа а верзий, хьо бехачу нахана агӀора цаьрга дӀа ма хьовзалахь, цаьрга дӀа ма верзалахь, боху цо. ТӀаккха, Ӏеламнаха тӀера аят аьлла, «تريد زينة الحياة», дуьненан хӀуманна бахьана долуш, аьлла боху пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдина, дӀа ма хӀунда воьрзуш вац. Дуьненан бахьана долуш, дуьненан хазалш бахьана долуш, дӀаверза мегаш дац. Амма ахь царна даӀват дича, керстанашна даӀват дича, цу бусалба динан дукха пайда хир бу аьлла, иштта хьо воьрзуш валахьа, мегар ду аьлла, цхьаболчара маьӀна даьккхина кхузахь. Ибн Ӏусайминас, шен тафсир чохь даладо иза. Амма дуьненан бахьана долуш, муьлхха а ницкъ хуьлийла, дуьненан хӀуманна агӀор хьаьжча мегаш дац боху, царна тӀеверза даӀват. Амма эхартана сатуьйсуш, цара иман диллича, кхиболчара, иман диллар дара, царна тӀаьхьабаьзна дукха нах бу, цара бусалба динан дукха пайда бийр бара. Иштта агӀор дӀаверзаш хилча, иштта агӀор царна даӀват, царна терго е тидам бан мегаш ду аьлла. Делахь, على عمومها. Иштта массо а агӀор ца вирзича гӀолехь ду, хӀунда аьлча АллахӀна дика хаьа. ТӀаккха, تريد زينة الحياة الدنيا. ولا تطع من أغفلنا قلبه. Хьо муьтӀахь ма хилалахь. Оха шен дог гӀопал дина верг вуй, иза АллахӀа, цуьнан дина бакъо ерг а иза даг чохь доцуш берг. Ацнах гӀопал ву иза, ацнах дӀавирзина ву иза. Кхечу хӀуманна, عن ذكرنا, тхо хьехор, тхо хьехор дуй боху цо. АллахӀ ша хьехор, шен муьтӀахь хила, шен Къуръан дешар, ша еана йолу бакъо тӀелацар, ша дерг ацунах шен дог гӀопал долуш, ацнах дӀавирзина вуй, ацунца бала боцуш верг вуй, цунна муьтӀахь ма хилалахь, واتبع هواه, шен дегӀан лаамна тӀаьхьаваьзнарг вуй, дуьненан хазалла, шен дегӀан лаамна шен тӀаьхьаваьзна, АллахӀа доссийна долу Къуръанца ваийтина волу пайхамар, Дала Делера йолу и бакъо Ӏаддитина, цунах гӀопал волуш, шен дегӀан лаамна шен тӀаьхьаваьзнарг волу стаг вуй, цунна муьтӀахь ма хилалахь боху. وكان أمره فرطا, шен болх, и хьо муьтӀахь ма хила аьлла волу и стаг вуй, иза дог шен гӀопал дерг, АллахӀ хьехор а, цуьнан динах а, иза шен дегӀан лаамна шен тӀаьхьа а ваьзна, وكان أمره فرطا, цуьнан болх пайда боцуш, ледара болх шегахь берг вуй, цундела АллахӀа динца боцуш хьо дуьнен тӀаьхьа а ваьлла, хьо мел чӀогӀа нахана юкъахь доккха хӀуманаш хьоьгахь далахь, цунна дегӀан лаамаш тӀаьхьаваьзна ву-кх, динца бала боцуш волу стаг вуй, динца, АллахӀца гӀопал волу стаг ву, цуьнгахь мел чӀогӀа даьхни далахь, мел чӀогӀа цуьнгахь ницкъ балахь, цунна жизнь шайга пайда боцуш ледара хуьлуш ю. ХӀунда аьлча осал пайда боцучу хӀуманаш тӀаьхьаваьзна ву иза. Самукъадалар ший, цхьа яар ший, малар ший, шен дегӀан там бий, ша бу ацунаш царна ю цунна ша интерес. И хӀуманаш чӀогӀа а хета цунна. И ша дерг а боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шен дегӀан лаамна тӀаьхьа а ваьзна, АллахӀ хьехор, Делан динах гӀопал верг вуй, цунна пайда, وأمره فرطا, цунна болх, цхьа хьабала пайда боцуш ледара болх бу хьуна цунна болх боху. Иштта волу стагана тӀаьхьа ма валахь. Цундела Ӏеламнаха хӀун тӀера далил яц, бусалба нахана хьалха волуш волу стаг иштта хила везаш вац аьлла. Бусалба нахана хьалха волуш верг АллахӀ хьехош, АллахӀан дин дезаш, и дин лелош, АллахӀан Ӏибадат деш, АллахӀан хьасталуш, АллахӀ хьалха охьатоӀуш иштта хила везаш ву. Амма шен дегӀан лаамца тӀаьхьа а ваьлла, зуламхо стаг, зуламхо, дуьненан хӀума хазалла шен тӀаьхьа а ваьлла, пайда боцуш лелаш волу стаг, иза хьалхавоккхуш, бусалба нах хьалхавоккхуш вац, цунна бусалба нах муьтӀахь хила дезаш а дац. АллахӀ муьтӀахь ма хила аьлла иштта болчу нахана. МуьтӀахь хьанна хила везаш ву хьо, хӀокху аятан мафхӀум хьуна кхечу дерг хӀун ду? Хьо муьтӀахь хила везаш верг, иза Делах кхоьруш волу стаг хила везаш ву хьуна, Делан дин лелош волу стаг хила везаш ву хьуна иза. АллахӀан динах а, Делах а, Делан Къуръанах а, цо ваийтина пайхамарах гӀопал воцург ву хьуна иза. Амма гӀопал верг ву, цунна муьтӀахь ма хила боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цунна хьо тӀаьхьа ма вацалахь, и бусалба нах хьалхавала йиш йолуш вац боху. وقل يا محمد, дӀаала, قل الحق من ربكم. Бакъдерг дуй, من ربكم, хьан Делера ду хьуна. И бакъдерг хьан Делера бен дан а дац хьуна. Делера мел дерг и бакъдерг ду хьуна. Нийсо хьо езаш валахь, бакъдерг хьо дезаш валахь, дуьненахь, эхартахь хьо ирсе вер верг, хьо декъал вен верг хьо лоьхуш валахь, бакъдерг хьо лоьхуш валахь, من ربكم, иза хьуна Делера дерг ду хьуна. Дала хьуна тӀедоссийна Къуръан ду хьуна, Дала хьоьга де бохург ду хьуна. Ва иза дуй дӀаалалахь цаьрга массаьрга боху. Дан ма дац. فماذا بعد الحق إلا الضلال. Вукху аятехь. Бакъдерг дӀадаьллачул тӀаьхьа тилалар бен ма дац. Цундела бакъдерг шу дезаш далахь, иза Делера дерг ду хьуна, Дала хьуна тӀедоссийна дерг ду хьуна. Дала охьадоссийна Къуръан ду хьуна, цунна ваийтина пайхамар ву хьуна, цунна суннат ду хьуна, Делан шариӀат ду хьуна. Кхидоцург цхьа а бакъдерг дац хьуна боху. Цундела боху АллахӀа: فمن شاء فليؤمن. Шу луучо, шен луучо иман дуьллийла аша, ومن شاء فليكفر. Шен луучо керстанал дойла аша боху. ТӀаккха и хӀунда аьлла? И бохург дац, хьуна харжам бу бохург дац аьлла, хьуна кхерам бу и тосуш бохург ду цунна иза. Хьажа, аша дика дича, дика Ӏамал йича, я вон Ӏамал йича, АллахӀан цунах дан дика а пайда бац хьуна, аша шун ша верг а, вай АллахӀ муьтӀахь хилча, АллахӀан цунах цхьа а пайда хуьлуш бац. Вай ша верг а АллахӀан Ӏеса хилча, цунах АллахӀан цхьа а зе хуьлуш дац. Вай деш долу дика далахь, деш долу вон далахь, цунна чаккхе вайга йоьрзуш ю боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела аша диннарг бехар дац шуна, хӀей нах, боху цаьрга. فمن شاء فليؤمن, шен луучо иман дуьллийла аша, аша дилча, ца дилча, шен цунах дага а, доха а цхьа а ма дац боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цунах хуьлуш болу пайда шуна бу, цунах хуьлуш болу зе шуна ду. فمن شاء فليؤمن, шен луучо иман дуьллийла аша, ومن شاء فليكفر, шен луучо керстанал дойла аша. Ну, чаккхе муха хир ю хаьий шуна боху, харжам шуьгахь бу. Чаккхе хир ю: إنا أعتدنا للظالمين, оха баккъала кечйина зуламхошна, نارا, цӀе, жоьжахати цӀе кечйина ша, муха ю аьлча, أحاط بهم سرادقها. И цӀе юй муха ю аьлча, оцу цӀено, и шен цӀе чохь богуш болу нах бац, иштта шен керт царна, иштта царна го бийр болуш цӀе ю хьуна иза. Ас кертара уьш арабовр боцуш, шен цунна го бина йолу, царна и зуламхошна кечйина ю и цӀе, царна иштта го бийр болуш, цу чуьра уьш арабовр боцуш. Вукху Хумаза сурат чохь йистакх цигахь. «Ӏалайхим нарун муъсада», «Ӏалайхим нарун мутбакъа» аьлла, гӀортача дӀакъевлина ю цу чуьра арабовр боцуш уьш. Жуьжарахь чохь болу охӀлан. Кхузахь «Инна аътадна лиззалимина наран ахьата бихим сурадикъуха», царна зуламхошна кечбина боху, аша керстанал дахь царна. Уьш хьалха хӀунда хьахийна аьлча, кхузахь буьйцуш берш зуламхой болу дела, «ва ла тутиъ ман агъфална къалбаху ан ваттабаъа хӀава», кхузахь зуламхой хьалха хьахийна болу дела. Цундела царна кечйина шен жуьрат ю аьлла, зуламхошна долу Ӏазап хьаладаьккхина АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иштта зуламхошна ша кечйина цӀе, а цӀено царна бина болу го хир бу боху, гӀортача чуьра арабовла йиш йоцуш болу. «Ва ин ястагӀису», цара орца дехначу хенахь, шайна цхьаьнга гӀо де аьлча, орца дохку стага дуьнен чохь шена бохам хилчул тӀаьхьа, орца дохку цу цхьаьнга. Цара орца даьккхинчу хенахь, цӀер чохь шаьш догучу хенахь, Ӏазап шаьш Ӏовшучу хенахь, «югӀосу», царна орца муха дер ду хаьий хьуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла? «Бимаин», хилур ма ду царна, муха ду и хьажа? «Кал-мухӀли яшвил вужух». И хи хьанах тера ду аьлча, лалийна долу, боьха хьожа, мухӀли аьлла, боьха, йогӀуш, вон хьожа йолуш. ЧӀогӀа догуш, дагийна долу, лалийна долу деш муха хир дара? Даш далахь, я мед далахь, муьлхха долу эчӀ далийна долу даш оккхул догӀу хир дара кхин. Иштта долуш, вон йогӀуш, хьожа йолуш, цхьаболчара дагийна долу детта санна аьлла. Цунна вагор чӀогӀа хӀума цунна. Деш далахь, я дагийна детта далахь, вон хьожа йогӀуш долу, «яшвил вужух», хьо цунна улле вахча, цу хьан йоьхьа ца йоьхьаш юй, йоттар ю цо дукха чӀогӀа догӀу долуш. Цунна улле вахча, царна луш долу хи дуй, цунна улле вахча ца йоьхьаш, йоттар ю цо. ДӀа мел чу хир ду аьлла. «Ва къаттаӀа амӀаахум», Къуръан чу церан чуьйраш дӀа мел чу полный и лала еш, этӀаш охьайоккхур ю цо аьлла. Иштта орца дехча, шаьш хьагбеллачу хенахь, цара орца дехча, царна и хилур ду хьуна боху, «яшвил вужух», церан йоьхьаш йоттар йолуш. «Биъса шшарабу», ма ирча валар ду иза. «Ва саат муртафакъа», ма ирча, ма гӀо, церан чохь уьш берзан болу, уьш чохь Ӏийр болу, уьш совцур болу меттиг ма ирча ю, ма боьха ю боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Иштта чӀогӀа Ӏазап хӀунда ду аьлла хаттар кхолла. Ӏазап ду-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьанна деш ма дац, шен дин юхаваьлла волчунна. Делан мостагӀа. АллахӀан къинхетам боккха бу. Вайн къематдийнахь гур ду иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна Ва дуьнен чу хьо долчу хенахь, мел дукха Ӏамал йинчу хенахь, вай цхьа дика Ӏамал йича, вукху хьадисехь ма-дарра, цхьа дика Ӏамал йича, хьуна дагадеана-кх я ца йина-кх ахь, хьуна дика дӀаязлуш ду, ахь я ца йина ша. Ахь дагадеана, ахь йи-кх иза. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна дика дӀаязлуш, 10 дика дӀаязлуш ду, совдала йиш йолуш, 700 совдала йиш йолуш ду иза. Цхьа вон хӀума хьуна дагадеана, и ца ди-кх ахь. Хьо Делах кхера а велла, ахь ца динехь, хьуна вон хӀума ца яздо, хьуна набар дика яздо хьуна. Амма дан лууш ахь ца ди-кх ахь иза. Ахь ца дича, хьуна дӀаязлуш дац. Ахь дича а цхьаъ бен язлуш дац хьуна иза. Ахь цунна тоба дича, дӀадойуш ду иза. Тоба ца деш, хьо всю жизнь вехна хьо цу тӀехь, валле хьалха, са легаш кхачале хьалха, ахь тоба дахь а, цӀа ца динчу санна дӀадоккхуш ду кхин. ТӀаккха буй АллахӀ къинхетам боккха. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо ма аьлла: «Лан тадхулул джанната би аӀмаликум», шу Ӏамалшка хьаьжжа шу ялсамани чу гӀур дац шуна аьлла. «Ва ла анта, я РасулаллахӀ», аьлла, хьо а гӀур вацара, хьан Ӏамал тоьар яцара ялсамани яккха аьлча. «Ва ла ана», со а гӀур вацара, «илла ан ягъмадани Аллаху би рахматихи, илла ан гъаммадани Аллаху би рахматихи», АллахӀа шен къинхетам соьх ца бинехьара, сан Ӏамалшка тоьар ма яцара ялсамани яккха аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела АллахӀ оццул хьуна дӀаяздечу хенахь оццул хьо къинхетам беш хилча, валле ахь тоба дича дика дӀаяздеш хилча. Ахь тоба ца дича цхьацца Ӏамалша хьуна тӀебеана бохамаш царна дӀайолуш ма ю. Даже даккхий къинош, даккхий къинош дуй, царна тоба дезаш долу и. Ахь царна тоба ца деш хьо лахь а, тахьтал машиа ву хьо. АллахӀ шена гечдар йиш йолуш, шена Ӏазап дан йиш йолуш ву. АллахӀ къинхетам кӀелахь хир волуш ву хьо. «Къул я Ӏибадияллазина асрафу Ӏала анфусихим», ахь ала, сан лайшка, шайн догӀмашна зулам дина хир болу лайшка, «ла такънату мин рахматиллахӀ», аша дог ма дуьлийла Делан къинхетамах. «ИнналлахӀа», баккъал АллахӀ, «ягъфиру ззунуба жамиӀа», массо а къиношна гечдеш ву ша боху. Вукху аятехь: «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». АллахӀ баккъала шеца ширк дича, накъост вича, шеца ширк дича гечдеш вац, и доцу массо а хӀуманна гечдеш ву ша боху. И шина маьӀна, ши аятан маьӀна муха даьккхина Ӏеламнаха. ХӀокхо ширк доцучу массарна гечдеш ду боху, хӀокхо массарна гечдеш ду боху. Ӏеламнаха тоба дича массо а хӀуманна гечдеш ду, ширк делахь а. Тоба ца дича, ширкана геч ца до цо, тоба деза ширкана. Кхидолу хӀуманаш АллахӀа гечдан йиш йолуш ву боху маьӀна ду цуьнан. Ахьа тоба ца дахь, хьуна тӀебеана бохамаш царна бахьана долуш АллахӀа гечдан йиш йолуш ду хьуна. Ахьа каш чохь, ахьа каш Ӏазап хертанчул тӀаьхьа, Ӏазапах чекхваьллачунна АллахӀа дуккха хӀуманаш гечдеш ду аьлла. Цул тӀаьхьа АллахӀ къематдийнахь просто шен къинхетам бина хьан хӀуманаш гечдан йиш йолуш ву, ширк царна юкъахь дацахь. Ахьа гечдан ца даьхча, ахьа гечдан даьхча, АллахӀ ша терзан тӀе дуьллуш дац аьлла. Оццул АллахӀ къинхетам болуш ша, тӀаккха ялсамани чу яккха Ӏамал ца хилахь. ТӀаккха «فلا تلومن إلا نفسك». ТӀаккха хьайн дегӀан бен, хьайн дегӀера бен бехк ма баккхалахь боху хьоьга АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела къематдийнахь болчу нахана Ӏазап дар АллахӀ къинхетаме ву, къематдийнахь массарна хуур ду. Оцу керстанаха, бусалба массара мукъарло дийр ду, шайн бина болу бекхам нийса бина ма бу аьлла. Цу хенахь хьан билггал тахана хьуна ца хаьа иза. Оццул чӀогӀа Ӏазап хӀунда до те керстанахана? Оццул чӀогӀа аьлла, массо а всю жизнь уьш цӀа а арца бу журалта чу хӀунда буьту аьлча, АллахӀна хаьа ма хаьа. ХӀунда, хьан дан деза, хьан дан ца деза Ӏазап. Цундела вай Дала бохучу, пайхамарчун теша, вай хьекъал тӀе, цхьаьстаг хьекъал царна кхеташ хуьлу, цхьаьстаг вай хьекъал тӀе ца тоьуш хуьлу, тӀе ца тоьучунна: «آمنا كل من عند ربنا». Вай ийман дилла шадерг Делера ду-кх. Да, АллахӀ нийса еш ву. АллахӀ Къуръан чу: «وما ربك بظلام للعبيد» боху, ва ма вац я ма хьан Дела шен лайшна зулам деш, оцунах теша ву. ТӀаккха «والراسخون في العلم يقولون», Ӏилма долчу хьавал: «آمنا به كل من عند ربنا». О, ийман диллина-кх оцу Къуръан. «كل من عند ربنا», шадерг Делера ду. Цундела иштта теша ду вай массо а хӀуманах. Оцу тӀехь тоам бийр бу вай, وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.